Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bansa lôn, bansa Aceh, bansigom donya, kru seumangat uroe nyoe, uroe nyang keulhèe geutanyoe berpuasa. Alhamdulillah, disinoe ka troh watèe dan ka jeuet ka tabuka puasa dan ka lheueh meugrib. Meunan cit ureueng-ureueng droeneuh mandum sinan di nanggroe, khusus jih nyang gohlom buka, nyoe teungoh tapreh buka nyoe, lôn cuba sampaikan, meulanjutkan haba-haba ulôn tuan nyang ka lheueh lôn peugah haba bak uroe puasa phon, teuntang lôn baca mukadimah peusoalan Aceh nyang dalam mukadimah MoU Helsinki jelas-jelas peusoalan Aceh nyoe adalah saboh peurdamaian seupihak nyang digiring, saboh peurdamaian nyang hana mungken bisa diseuleusaikan peue nyang ka disepakati di dalam poin-poin MoU Helsinki nyang na nam boh pasal. Nyoe mukadimah nyang ka lheueh lôn peugah baroe. Jadi na padub-padub boh poin nyang sabe geutanyoe tapreh-preh, seakan-akan poin-poin nyang ka dimeujanjikan nyoe akan seuleusai. Teunyata 16 thon atau 15 thon ka nyan hana seuleusai. Jadi uroe nyoe lôn cuba bahas keulanjutan peue nyang harôh talakukan keutika geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe bansigom donya nyoe seakan-akan berpatok geutanyoe keuhidupan uroe nyoe nakeuh bak MoU Helsinki. Sementara MoU Helsinki nyoe adalah saboh perjanjian nyang sabe lôn peugah nyoe hana meuikat, nyoe seupihak. Hanya seakan-akan memang disaksikan oleh internasional bahwa perdamaian Aceh nyoe adalah saboh perdamaian antara negara dengan negara. Nyoe salah, kon berarti. Nyoe adalah saboh perdamaian untuk menghentikan perang panyang yang dianggap oleh Indonesia hanya sebatas konflik. Sedangkan di dalam ideologi Aceh Merdeka, jelas perang panyang nyan adalah untuk mengembalikan ideologi Aceh Merdeka menjadi saboh gerakan untuk mengembalikan Aceh menjadi saboh negara. Nyoe adalah di dalam perjuangan GAM atau dalam perjuangan Aceh Merdeka. Jadi nyang jadi pertanyaan bagi geutanyoe 16 thon nyoe, pakon hana transparan oleh para petinggi GAM bahwa perjuangan ka dihentikan dengan dijok saboh syufaat, yaitu untuk ke para petinggi GAM. Ijok syufaat adalah untuk para panglima-panglima setingkat wilayah, yaitu dengan dijok partai politik. Nyan saboh kompensasi untuk setuju menghentikan perang. Dan dijok sebagai jeuet para GAM-GAM setingkat para petinggi, setingkat panglima wilayah, jeuet duek atau mencalonkan diri menjadi gubernur dan bupati. Nyoe keuh saboh kompensasi, sebenarnya kon kompensasi, di provinsi laén pun na. Mandum di dalam hukum konstitusi Indonesia, mandum rakyat Indonesia, bansigom Indonesia, nyan dalam konstitusi mengatur bahwa rakyat Indonesia punya hak dipilih dan punya hak untuk memilih. Jadi artinya nyoe hana perubahan. Yang na perubahan adalah dijok saboh partai politik lokal, yaitu partai PA atau partai yang lain-lain. Karena yang phon partai PA, ilôn hana lôn sebut partai lain, pakon? Karena yang phon dijok kompensasi nyoe adalah partai PA, nyoe untuk na jalur untuk merebut-rebut jabatan bak pemerintah Indonesia. Nyoe ka lheueh lôn peugah setiap video, setiap siaran langsung nyang lôn. Arti jih, MoU Helsinki nyoe adalah saboh pembodohan. saboh penipuan nyang muslihat yang dilakukan oleh para petinggi GAM, berarti konspirasi dengan pihak-pihak masa pemerintahan SBY. Nyoe masa SBY sudah lewat, hanya ka 10 thon, peue ka 15 thon ka lewat. Berarti persoalan MoU Helsinki nyoe peu kheueh na terdaftar di lembaran negara. Nyoe lôn kira sang hana. Tapi nyoe keuh dinoe tugaih geutanyoe sebagai lôn tuan ateueh nama GAM, anggota aktivis GAM, dan anggota GAM yang memang lôn ikut dari thon 78, nyang uroe nyoe para petinggi hana dianggap geutanyoe untuk mempertanyakan persoalan nyoe. Arti jih lagée nyang ka lheueh lôn peugah-peugah di dalam video-video nyang ka-ka, bahwa uroe nyoe awak nyoe sengaja memang kepentingan perjuangan nyoe icok kepentingan kelompok untuk kepentingan awak-awak nyang pat uroe. Jadi geutanyoe-geutanyoe nyoe nyang hana tatamong di dalam perdamaian nyan, nyang hana terlibat di dalam perdamaian nyan, berarti hana disertakan. Karena ketika disertakan lagée geutanyoe nyang mantong ideologi Aceh Merdeka, maka kemudian akan tateupeue persoalan Aceh bahwa dari thon phon kedua dan geutanyoe harus tayue sampaikan secara transparan bahwa perdamaian nyan adalah saboh perdamaian hanya untuk menghentikan perang antara GAM dan RI. Kon arti jih perdamaian nyan menjadi saboh perdamaian ending yang menang atau saboh perjuangan perang panjang kemudian dengan damai atau menang, nyan kon. Nyoe nyang harus neupahami. Jadi walaupun ka lheueh lôn peugah bak video-video nyang awai-awai bak secara langsung, maka kemudian geutanyoe ingin tagerakkan kekuatan rakyat, baik nyang TNA GAM, TNA inong, mandum aktivis bersatu untuk tapertanyakan kebohongan nyoe, untuk tapertanyakan nyoe saboh kondisi nyang tipée-tipée nyoe. Maka kemudian bak tanggai 26 dihentikan oleh awaknyan. Diminta cara oleh KPA, yaitu petingginya, lôn hana lôn teupeue nyang KPA di bawah, tapi petinggi jelas Muzakir Manaf. Dan oleh partai PA, lôn pih hana lôn teupeue anggota partai PA dum nyan peue ikut menghentikan, lôn hana lôn teupeue, yang jelas ketua partai PA na keuh Muzakir Manaf. Dan meunan cit oleh Malik Mahmud. Oleh Malik Mahmud nyoe, dua awak nyoe, nyoe adalah duroe nyang paling rayeuk di Aceh uroe nyoe. Menghentikan gerakan rakyat untuk mempertanyakan persoalan Aceh dan ingin mengangkat kembali persoalan Aceh menjadi Aceh nyoe bék keunong tipée. Ternyata awak nyoe hana ingin nyan. Karena apa? Awak nyan ka kaya. Karena awak nyan memang kana jabatan, ka icok jabatan inan. Nyan sabe ka lheueh lôn peugah. Tapi teutap lôn peugah di sinoe, semoga geutanyoe bék pecah lom persatuan-persatuan nyang ka tabangun untuk taganyang awak nyang hana tanggung jaweueb daripada MoU Helsinki. Nyan, lôn ka lheueh lôn peugah alasan pakon tahenti, karena awak nyoe untuk dimita segala cara, semoga oleh jajaran keamanan di Aceh untuk dihentikan gerakan geutanyoe, walaupun dengan alasan Covid. Tetapi nyoe karena memang awak nyoe yang ingin melawan rakyat, nyoe KPA PA. Karena watée masa GAM, geutanyoe hana istilah GAM nyan melawan rakyat. GAM nyan adalah berjuang untuk kepentingan rakyat. GAM nyan adalah didukung oleh rakyat. Tetapi uroe nyoe oleh KPA dan PA nyoe, khusus jih nyang lôn peugah, hana lôn peugah partai laén. Karena nyang awak nyoe nyang gabuk watée nyang peugah aksi awak nyan. Jadi bék salah paham. Jadi awak nyoe keuh uroe nyoe, nyoe lôn ka lôn seungab. Geutanyoe ka taseungab, tapi awak nyan ka meunari-nari lam ateueh penderitaan bansa Aceh. Seakan-akan nyoe hana tabergerak lé gara-gara lôn tunda. Padahai tunda nyoe beuneuteupeu oleh droe, han ék tahadapi. Karena awak nyoe le that-that untuk dimeusaboh ngon KPA nyan. Semoga gerakan geutanyoe tanggai 20 nyoe beuterhenti. Nyoe beuneupahamai syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn, bansa Aceh, bansigom donya. Jadi uroe nyoe kiban cit solusi, uroe nyoe teutap. Teutap geutanyoe bergerak. Teutap bergerak dengan segala cara, tapi nyang leubeh mantap, nyang leubeh geutanyoe meusaboh. Geutanyoe teususun mandum wilayah, bék lé teuk na alasan karena hana korlap. Nyoe bék lé alasan hana takompromi atau hana tamupakat. Maka uroe nyoe di kesempatan, di dalam momen buleuen Ramadan, buleuen suci nyoe, hana peue khawatir, geutanyoe hana masalah deungon geutanyoe taseumiké teuntang Aceh, taseumiké teuntang bansa, agar bansa geutanyoe nyoe bék menjadi bansa nyang lamiet. Jadi bansa nyoe nyang uroe nyoe jelas-jelas u mandum sisi geutanyoe hana keukuatan sapeue lé gara-gara na KPA dan PA. Nyan sabe lôn peugah. Nyoe sabe-sabe lôn peugah, lôn hana lôn tarek su nyoe. Karena nyoe adalah saboh kondisi nyang memang real lagée nyang teujadi. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, wahai syedara-syedara lôn bansa Aceh, Uroe nyoe kiban cara neususun laju keukuatan bak wilayah-wilayah, bék neuseurah bak lôn sidroe. Lôn meunjadi ureuëng nyang ikot ureuëng droe pun bak saboh watée jeuet hana meudaleh. Nyoe beuingat, nyang peunteng geurakan nyoe beutapeujadeh. Seumoga geurakan nyoe teuk lheueh masa, peue kheun, aturan covid nyang inoe jeuet teujerat nyoe nyang jeuet hana beudaya. Ha, karena apa? Karena didorong, didesak oleh awak KPA dan oleh PA. Didesak agar phon lôn yue drop. Nyan ka lôn peugah bak video-video. Agar paih bak tanggai 26, buleuen tanggai 25, paih malam jih lôn diamankan oleh Polda. Ha, karena dicurigakan lôn tetap menyuruhkan seumoga ureuëng troh keunoe u Banda Aceh, akhé jih lôn diamankan oleh Polda dengan alasan untuk menjaga potensi terjadi sipeue-peue terhadap lôn oleh pihak-pihak yang hana jiteupeue untuk akan terjadi. Jadi, saboh sisi awak Polda nyoe bersikap kooperatif terhadap lôn. Ha, jadi arti jih, seumoga lôn bék teujadi sipeue-peue deungon keuadaan nyang hana bisa jiteuba oleh awaknyan. Maka deungon alasan diamankan. Tapi alhamdulillah lôn hana diintervensi, hana diintimidasi, hana ditekan, hana sapeue, tetapi lôn tetap harus membuat saboh konsep untuk tunda sementara. Karena potensi gerakan rakyat nyoe akan troh u mandum Banda Aceh luar biasa, walaupun hana tapeugöt korab, tapi dengan kesadaran nyoe akan disampaikan oleh pihak-pihak bahwa gerakan geutanyoe nyoe adalah gerakan untuk tajak ganggu perdamaian atau tajak peurusak perdamaian. Dan saboh teuk dianggap nyoe gerakan untuk menyampaikan referendum. Nyoe keuh masukan-masukan nyoe kepada keamanan dan pada pihak-pihak, maka dianggap gerakan nyoe akan jadi bias. Maka baroe na alasan awak nyoe untuk dihentikan gerakan geutanyoe tanggai 22. Tapi nyang peureulée lôn sampaikan uroe nyoe, bék sampai gara-gara geutanyoe tunda kemudian geutanyoe peucah. Bék sampai geutanyoe gara-gara hana mampu tagerakkan malah nyang tapeusalah geutanyoe sama geutanyoe. Nyoe nyang bék. Maka di dalam kondisi mantong panyang nyoe na watée lheueh-lheueh uroe raya nyoe beuka teubeuntuk korlap bansigom Aceh, malah bansigom nasional, malah bansigom donya, geutanyoe ka beutôi-beutôi teubeuntuk secara rapi, geutanyoe teutap tatuntut keuadilan. Geutanyoe talakée transparan teuhadap MoU Helsinki nyoe nyang jeulaih-jeulaih inoe ka ditipée tanyoe. Uroe nyoe GAM dibubarkan hana fungsi di Aceh, ka lheueh lôn peugah sabe. TNA dibubarkan, uroe nyoe beudé-beudé TNA dikoh-koh dan hanjeuet lé tampil beudé di permukaan. Nyoe arti jih sabe-sabe lôn peugah bahwa keukuatan daripada perdamaian nyoe hana kheueh saboh keukuatan dua belah pihak. Sedangkan TNI, polisi tetap awaknyan menjaga keamanan oleh TNI, menjaga penegakan hukum oleh Polri, dan seterusnya. Nyoe hana beda dengan provinsi lain. Jadi, peue guna MoU, peue guna tamuprang panyang, dan kurban ureuëng nyang luar biasa, peue guna lôn tanyong bak ureuëng droeneuh. Nyoe kon provokasi. Geutanyoe tabicara masalah real. Damé nyang seusunggoh jih kiban. Nyoe peureulée tapeurtanyakan bak Malik. Karena para delegasi tuha nyoe hana lé. Nyang na Malik sidroe, karena jih na jabatan. Nyang laén hana jabatan. Peue kheun, Bakhtiar Abdullah, Teungku Bakhtiar Abdullah hana jabatan, tinggai Sweden. Karena nyang gobnyan meurasa hana tamong dalam sistem Indonesia, ka tinggai di bak nanggroe laén. Nanggroe sot, nanggroe nyang peunah geutinggai di peungasingan. Meunan cit Nur Juli. Uroe nyoe Nur Juli peunah hana jabatan. Meunan cit kemudian, Nur Juli ka hana lé peduli terhadap konsep daripada perdamaian itu sendiri. Jadi, nyoe keuh dasar, geutanyoe bék piôh. Peubuet laju lagée mampu droe teuh, supaya persoalan Aceh nyoe transparan, terang benderang. Meunyoe memang perdamaian nyoe adalah geutanyoe ka digiring untuk menyerah di dalam NKRI, sampaikan oleh para petinggi. Agar geutanyoe nyoe jeuet tacok sikap bagah. Peu kheueh memang geutanyoe bersedia menjadi bahagian daripada NKRI seuutoh jih? Ya, silakan masing-masing. Nyoe kon bak lôn. Ha, jadi, lôn hanya ingin mengangkat persoalan nyoe semoga terang benderang. Bék awaknyan meunari-nari, awaknyan ka kaya-kaya dum. Awaknyan hana rugoe, karena awaknyan ka na jabatan. Awaknyan ka le harta, ka le rumoh geudong, ka le moto, ka le, hana rugoe awaknyan. Ha, jadi ketika pun terjadi Aceh lagée nyoe, awaknyan hana rugoe. Nyang rugoe adalah bangsa. Nyang rugoe adalah ideologi Aceh Merdeka. Nyang keureubeuen bangsa luar biasa. Nyang rugoe. Nyoe harôh neuingat syedara-syedara lôn. Jadi nyoe keuh dasar. Geutanyoe harôh tapeusampoe nyoe. Dan apabila nyoe hana transparan, nyoe akan terjadi konflik nyang luar biasa nyang hana soe cegah lé ukeue. Nyoe neuingat. Jadi, Nyoe bék neuanggap sepele peusoalan nyoe. Awak droe jeuet ka tipée-tipée laju. Tapi bansa lôn, karakter bansa lôn hana mampu ka hentikan untuk meulawan. Nyan beukaingat syedara-syedara lôn mandum. Nyoe hana masalah syedara, bék neukira nyoe tapeugah haba kuasa untuk itamong awak peungkhianat nyoe nyang ka jak mupat, jak ka provokasi. Nyan pasti awak peungkhianat akan dikheun lagée nyan. Dan awak-awak nyang ka mangat deungon peungkhianat pasti dikheun. Beuroh bék goyang ngon awak-awak nyan. Awak nyan dari tahimpon phon iceugah laju. Sampai watée ka tapeutunda, awak nyan lom su. Nyan memang peungkhianat. Ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka teubeuntuk keusatuan persatuan até bansigom donya bék teupeucah. Jadi bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng hana muphom kondisi Aceh, baik nyang di luwa maupun di dalam. Hana cit muphom ureuëng nyan. Nyoe ureuëng luwa apalagi, kadang-kadang hana mengerti karena hana geupahami kondisi Aceh bahwa MoU Helsinki nyoe adalah GAM hana lé keukuatan. Geutanyoe mandum nyoe hana lé keukuatan. Geutanyoe nyoe adalah kiban nyang kheun Indonesia. Uroe nyoe kiban nyang kheun keamanan daripada Indonesia. Uroe nyoe kiban nyang kheun penegakan hukum daripada Indonesia, itu polisi. Jadi nyoe beuneupahami syedara. Nyoe kon kheun lôn keunyataan nyoe. Nyoe realita. Lheueh nyan sisi kehidupan bansa teuh hana lapangan kerja. Hana pemerintah nyang Sinofa maupun pemerintah nyang ka awai nyan hana jak pike terhadap kiban perjuangan nyoe, kiban penyelesaian, hana pike. Nyang na pike lagée provinsi laén. Nyang na dipike APBN, APBA dan AP hana teupeue-teupeue AP nyan, nyan untuk peukaya awak nyan. Jadi untuk menyelesaikan sampai kiamat, meunyoe tapreh bak awak nyan hana, syedara-syedara lôn. Nyoe diingat. Nyoe harus lôn sampaikan. Kenapa? Ureuëng teungoh meunan lôn seungab, nyoe ka meurajalela lom. Ha, nyoe ka meurajalela lom, ureuëng nyoe seakan-akan geutanyoe ka talo. Karena ka ék dihentikan gerakan. Kon karena awak nyan hentikan gerakan. Karena geutanyoe tapertimbangkan bék sampai geutanyoe bentrok ngon awak KPA nyan cit. Bék sampai geutanyoe bentrok ngon awak-awak nyang ka jaga, peue kheun meuligoe wali nyan. Karena geutanyoe hana tainginkan persoalan gerakan nyoe dianggap persoalan kelompok. Nyang ka lôn peugah-peugah. Nyoe meudiingat syedara. Kon karena geutanyoe talo, karena lôn cok kebijakan, semoga persoalan geutanyoe nyoe mantong jeuet tateruskan nyang leubeh solid, nyang leubeh akurat, nyang leubeh mantap, nyang leubeh kuat deungon tabeuntuk untuk keukuatan-keukuatan bansigom Aceh dan bansigom donya, bansigom nasional nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan di sinoe. Nyoe menjelang ureuëng droeneuh buka puasa, nyoe teutap lôn peugah tiep uroe bila peureulée. Nyoe akan lôn teruskan di dalam siaran langsung Teungku Syeki Aceh, lôn pakai akun Teungku Syeki Aceh. Jadi dalam hal nyoe, bék neukira lôn ka goyang, ka ini, ka itu, karena begini, karena nyan bék neudeungoe fitnah. Nyoe untuk dihancurkan. Meunyoe sempat lôn seungab lom karena lôn han ék lôn peutheun ateueh fitnah-fitnah nyoe, ateueh kekacauan-kekacauan nyang ipeukaco, berarti Aceh awak nyoe semakin menari-nari ateueh penderitaan bangsa nyoe hana lé bataih. Nyoe syedara, maka lôn himbau kepada droe mandum, bansigom Aceh. Nyan nyang droe nyang fokus-fokus, wahai panglima-panglima GAM nyang hana tamong lam KPA. Wahai panglima-panglima GAM nyang hana tamong lam KPA. Wahai panglima-panglima GAM nyang mantong dong timang bak garéh peujuangan. Beudôh uroe nyoe peugöt koordinasi, beugöt koordinator. Seumoga mandum wilayah nyoe taduek rapat rayeuk ilée sigohlom tapeugöt aksi. Taduek rapat ilée sigohlom tapeugöt aksi. Nyoe bék neupeusalah lé lôn lom. Nyoe untuk keudua nyoe teutap harus taserukan, geutanyoe teutap wajéb meulawan. Geutanyoe wajéb untuk talakée, karena nyoe ka lôn henti, awaknyan ka seunang that ban ka lôn beurhenti dianggap, tapi lôn hana beurhenti. Lôn pribadi hana lôn beurhenti. Meunan cit ureuëng-ureuëng droe mandum bék neubeurhenti. Mita aju, peukuat aju meunurot bideueng droe maséng-maséng. Karena persoalan Aceh kon adalah persoalan seperti si Malik tok. Tapi persoalan bangsa yang dicok oleh si Malik CS dan Muzakir Manaf untuk kepentingan awaknyan. Nyan ka lôn peugah-peugah bak setiap video. Nyoe syedara lôn. Jadi hana meucéh lôn baca pasal-pasal yang disebut Aceh punya wewenang ini, wewenang itu, ekonomi, politik, mandum hak batas dan seterusnya, bendera, nyan hana mandum. Karena dalam mukadimah ka jelas, mandum aktivitas di Aceh harus bék bertentangan dengan konstitusi negara Indonesia. Jadi nyang damé peue? Nyoe lôn tanyong bak droe. Nyoe harus neupahami syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh. Jadi bék sampai uroe nyoe preh, preh, preh nyang kaya awaknyan laju. Nyang ka lôn peugah laju sabe. Tapi tetap lôn ulang-ulang beuneuteupeu persoalan uroe nyoe bahwa tatunda kegiatan aksi tanggai 26 buleuen 3 nyan adalah karena tacok saboh kebijakan bék sampai terjadi bentrok berdarah-darah sesama aneuk bangsa. Karena awaknyan nyang diinginkan. Awaknyan diinginkan geutanyoe bentrok ngon aneuk bansa, seumoga awaknyoe dipok-pok jaroe oleh mandum keukuatan nyan, dipok-pok jaroe, arti jih keukuatan nyoe kon lé jeuet keukuatan bansa Aceh, meunjadi keukuatan keulompok deungon keulompok. Nyoe nyang lôn cegah bék teujadi, syedara selalu. Bék hana neuteupeue. Bék hana neuteupeue lé ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Nyang mangat neuteumeunak lé laju, nyang mangat neukeucam lé laju. Hana neutanyong-tanyong lé, hana sapeue-sapeue lé, memang ulée doe dum. Ha? Ulée doe-doe that dum nyan. Ikira nyoe untuk viral-viral mantong, untuk galak-galak mantong. Hai, 16 thon ka peusoalan Aceh, bék nak neumeugalak-galak bak Facebook beuh. Bék nak meugalak-galak, bék viral-viral droe bak FB. Pike teuhadap keupeuntengan bansa tu uroe nyoe, bahwa uroe nyoe ka keunong tipée mutlak. Soe nyang tipée? Bék ya peugah Indonesia tipée. Nyang tipée adalah bansa droe uroe nyoe. Pakon diteurimong peudamai lagée nyan? Pakon keumudian meunan ka keunong tipée mantong hana peugah dari thon phon thon keudua? Jadi bék ya peugah lé eunteuk gob laén salah. Teutap mandum awaknyan memang salah. Uroe nyoe nyang uroe nyoe ka jeuet keu peunjajah-peunjajah di Aceh uroe nyoe, didukong peunjajah. Maka uroe nyoe, nyoe neupahami oleh ureuëng droe. Lawan geutanyoe uroe nyoe rakyat nyoe awai adalah tabela GAM di lapangan, TNA GAM, TNA inong. Tapeusom awaknyan di dalam segala cara, walaupun keureubeuen teuh tanyoe. Tapi keutika GAM digantoe ngon KPA, KPA dilawan rakyat uroe nyoe. KPA uroe nyoe ingin bentrok ngon rakyat uroe nyoe. Nan cit PA dan seterusnya. Nyoe harôh lôn sampaikan. Ha, karena bantah seungab dikira nyoe ka habéh keukuatan, karena ka ulôn ka, karena caci maki dari pihak-pihak dianggap ka habéh. Nyoe hana patéh ka habéh. Bansa lôn até ka meusaboh bansigom donya. Tinggai geurakan, tinggai tamita cara, seumoga geurakan nyoe meunjadi meusaboh. Nyoe nyang peureulée. Lôn kirém saleuem keupada droe gurée-gurée lôn nyang eks Tripoli dan tokoh-tokoh GAM 76. Dan teungku-teungku dayah, teungku ulama-ulama, mahasiswa, beudôh mandum. Bék na lé peuleueh-peuleueh basa Aceh bak ureuëng-ureuëng laén. Beutanyoe mandum tabeudôh droe teuh mandum. Peugét koordinator meunurot bideueng droe, meunurot wilayah droe, meunurot pat droe teuh, peue keu droe teuh mahasiswa, peue droe TNA GAM, TNA inong, peue droe teuh ureuëng-ureuëng di rantau, peue keu droe teuh macam-macam nyang na nyoe, beuntuk koordinator dan duek pakat rayeuk sigoe, bék tapreh bak Puteh Simalek, hai tem duek pakat rayeuk nyan. Bék tapreh lé bak Muzakir Manaf, kana lam ulée awaknyan nyang na keu pilkada. Alhamdulillah, Allah akan geupeunyata bahwa pilkada 2022 nyoe dihentikan, ditunda. Seumoga beusadar awak peuté-peuté nyang ka pungo keu jabatan nyan. Maka keutika bak 2022 han sadar cit, berarti nyoe beutôi-beutôi ka pungo habéh awaknyan. Nyoe beuingat syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyoe, seumoga dan saboh teuk keutika nyoe taduek pakat rayeuk, bila peureulée geutanyoe pilkada, pil ini, pil itu, bék na lé di Aceh seumeu udeb sigohlom peusoalan Aceh seuleusai. Nyoe lôn inginkan baroe, maka lheueh taduek rapat. Bék eunteuk nanggap nyoe adalah keuputusan lôn sidroe. Nyoe keuinginan lôn sidroe. Nyoe meuwakili daripada droe lôn sampaikan uroe nyoe. Nyoe sabe-sabe lôn peugah bak droeneuh. Bék nyang na bacut kana teutunda ka heboh bak FB untuk teumeunak, untuk peusalah, untuk fitnah nyoe, fitnah jéh. Lôn deumi Allah nyoe mantong lam buleuen puasa, lôn gohlom na efek-efek nyang laén kana lôn tunda nyoe adalah kana nyoe potensi konflik berdarah-darah sesama aneuk bansa lôn cegah. Nyan mantong. Kana awak nyoe ka siap ilawan rakyat, ka siap ilawan droe keudroe. Nyoe nyang teujadi. Tapi watée masa GAM, watée masa TNA na peusenjataan, malah rakyat membela TNA GAM dan TNA, dan TNA GAM dan membackup kepada rakyat maté di meutim. Tapi uroe nyoe kon meunan, deumi jabatan, deumi dikumpôi péng, deumi dicok jeuet keu lamiet, rakyat droe dimupake dan siap untuk meuroro darah. Nyoe nyang teujadi, syedara. Wajéb lôn peugah uroe nyoe. Wajéb lôn sampaikan, walaupun peue mantong resiko teuhadap lôn, lheueh lôn peugah haba nyoe mandum. Nyoe ka lôn peugah teubuka mandum, syedara-syedara lôn. Tapi ingat, persoalan Aceh uroe nyoe hana peue lé tapreh-preh bak awaknyan. Uroe nyoe harôh tapike keudroe maséng-maséng, baik nyan Tripoli nyang hana tamong jeuet keu KPA, nyan mandum Tripoli nyang hana tamong jeuet keu PA, nyan mandum TNA GAM, TNA inong nyang hana tamong PA dan KPA. Nyoe sabe lôn peugah, pakon lôn peugah PA dan KPA? Karena nyang hentikan rencana tanggai 26 na keuh keubijakan daripada PA dan KPA. Nyan lôn peugah bak ureuëng droe mandum. Nyoe lôn tanggung jaweueb daripada haba nyoe. Karena nyoe keuh nyang dihentikan. Karena awai dikumpôi droe bansigom Aceh. Dijak mita dukungan keunoe, dijak mita dukungan keudeh, seumoga teuhenti. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Bék salah neumuphom. Hana mungken lôn sidroe lawan awaknyan mandum. Sementara bansa geutanyoe nyang keuneuk jak mandum ka dihadang, ka dihalang, ka difitnah nyoe, difitnah jih. Maka jih dalam geurakan seuruan geutanyoe tanggai 26, alhamdulillah, até bansa lôn ka meusaboh bansigom donya. Nyan saboh keumeunangan nyang Allah peunyata, syedara-syedara. Tinggai geutanyoe talanjutkan geurakan nyoe bék tapiôh-piôh. Nyoe peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn bansa Aceh. Jadi, hana lôn peupanyang, nyoe adalah ureuëng droen keuneuk buka puasa. Jadi, keusimpulan dari haba uroe nyoe dan singoh akan tateruskan lom bak padub uroe-uroe seulang, yaitu meukumpôi droeneuh tapeugot saboh duek pakat rayeuk adalah rakyat non partai, rakyat non KPA, rakyat non peumeurintah. Nyoe nyang peureulée duek, dan di sinoe ulama mewakili, teungku dayah mewakili, mahasiswa mewakili, TNA GAM, TNA Inong, panglima-panglima wilayah sagoe mewakili, nyoe neususun oleh ureuëng droe, lôn sidroe ka siap hadir bersama ureuëng droe. Soe mantong nyang koordinir nyoe, lôn siap hadir. Nya, nyan nyang peureulée lôn peugah, bahwa di sinan geutanyoe akan tapeugot komite, baik tatuntut secara hukum, secara hukum formal maupun secara hukum non formal. Nyoe akan tapeuduek deungon na komite. Meugantoe daripada komite KPA, meugantoe daripada partai, meugantoe daripada nyang ka jeuet keu lamiet nyan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah di dalam siaran nyoe, syedara-syedara lôn. Lagée nyan mantong, kru seumangat keudroe mandum hana lôn baca saboh-saboh, karena di dalam Syeki Aceh nyoe gohlom le ureuëng berteman, seumoga ureuëng droe jeuet berteman, meunyoe peureulée nonton meusigoe, tapi eunteuk jeuet nonton bak YouTube, soe-soe nyang upload bak YouTube lôn izin. Tanpa neulakée bak lôn. Lôn kon YouTuber. Lôn kon sapeue-sapeue. Lôn bicara nyoe adalah keupeuntengan bansa lôn, keupeuntengan geutanyoe mandum, keupeuntengan bansa teuh uroe nyoe nyang ka dipeungeuet, bansa teuh nyang uroe nyoe ka ditipée abéh-abésan. Maka uroe nyoe MoU Helsinki nyoe hana peue preh-preh lé untuk keupeuntengan bansa Aceh, nyang na MoU Helsinki nyoe adalah keupeuntengan peutinggi-peutinggi padub droe teuk nyan. Nyang beuneuingat sabe-sabe syedara-syedara lôn, kru seumangat bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya hana keucuali uroe nyoe geutanyoe wajéb tameusaboh dan bék lé teumakan fitnah-fitnah gara-gara tanggai 26 tertunda. Nyan sabe harôh lôn peugah. Karena nyang dimeu'en ceulah inoe bak lôn untuk difitnah lôn nyan bak tanggai 26. Masalah lôn ureuëng nyoe, ureuëng jéh, na ikot po nyoe, na ikot, nyoe hana lé berkembang. Karena ka jiteupeue, deungon hana ék tajalankan nyan ka jiteupeue bahwa lôn beutôi-beutôi bansa Aceh nyang hana deungoe peurintah daripada bansa laén. Nyoe nyang mantong syedara-syedara lôn. Tapi uroe nyoe, dimat teuk masalah tanggai 26. Bahwa ka tertunda. Nyoe nyang bék teumakan bak ureuëng-ureuëng droeneuh syedara lôn. Apabila droeneuh hana neudeungoe su lôn, hana neuikot lôn, tapi neudeungoe suruhan lôn, neupeugot keudroe neujeuet cit hana meudaleh. Nyang peunteng peusoalan Aceh nyoe bukon teupeue oleh ureuëng droe, nyoe ban posisi nyang seusunggoh jih. Syedara lôn. Lagée nyan mantong bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, saleuem peumulia sabe-sabe dari lôn, dan buleuen puasa nyoe, keutika na salah lôn, lôn lakée meuáh bak droeneuh. Keutika ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na salah keu lôn, baik nyang neusengaja ataupun hana neusengaja, dari awai lôn ka lôn peumeuáh ureuëng droeneuh. Karena bagi lôn hana deundam keupada bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh. Uroe nyoe nyang fokus teuhadap peujuangan Aceh, bék na saling deundam sesama geutanyoe, saling tapeumeuáh-peumeuáh. Karena nyang sangat bahaya uroe nyoe adalah nyang peugot keujahatan di inoe di Aceh, na kheueh Beuté Malik Mam CS dan Muzakir Manaf CS. Uroe nyoe, nyoe kheueh ureuëng nyang sangat zalim uroe nyoe di Aceh. Gara-gara awaknyan teujadi phang-pho droe bansa Aceh, hana lé keupastian sapeue. Nyoe nyang peureulée neupahami oleh ureuëng nyoe. Meunyoe awaknyoe cit hana sadar-sadar, maka hana peureulée tapeumeuáh awaknyan. Tapi meunyoe awaknyan sadar dan jilakée meuáh, teutap tapeumeuáh. Lagée nyan mantong seuruan lôn uroe nyoe geutanyoe bék tahentikan. Tapi geutanyoe teutap tabangun komunikasi nyang gohlom teubangun beuteubangun, nyang ka teubangun harôh tabina terus sampai geutanyoe nyoe menjadi satu keukuatan nyang disegan dan dihargai lagée nyang ka-ka. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.